окажем содействие способным детям, поддержим культуру. Я в школу из Соня хожу уже год. Бізге домбыра тартып үйрену керек. Адамға би керек. Әйгілі суретші болғым келеді. Мен мүсінделге қатысам. Это классно. Осындай кружоктар көп болсын. Я хочу, чтобы такие кружки были много. Сол кезде біз көп нәрсені үйренеміз. В этих местах дети получают знания. Ең бастысы еліміздің егемендігі. Шын мәнінде біз үшін Қазақстанның тәуелсіздігі бәрінен қымбат. Это командная работа. Мемлекетке рахмет айтамын.